Solemnidad ding sablang santo. Siklaud tamu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin. San Jose. Ipanalangin. San Rafael Arcangel. Ipanalangin. San Roque. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin. San Pedro Calungsod. Ipanalangin. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin. San Agustin. Ipanalangin. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Virilio Gatchalian, Joy and Rose Tolentino and family. Special intention, Ditz and Lita David and family, Father Adrian Paule, Father Raul de los Santos, Maria Lorena, Rita Estoya, Villamor and Rizalina Tolentino. Birthday thanksgiving da di Zenaida David, Edward Cunanan, at Virginia Panlilio. Speedy recovery da di Angelina Lising, Remigi Mateo, Angel Pajardo, Carmelita Galang, Felicitas Nucup, at Jose Cunanan. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Nung mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngara ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngara ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng makiramdam king banal a amanu mu, pusu mi buklat para kang damdaman, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngara ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, tairan mu ke sa king kekang kayarian, ikang magyeang king alang angga, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngara ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngara ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng makiramdam king banal a amanu mu, pusu mi buklat para kang damdaman, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngara ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, tairan mu ke sa king kekang kayarian, ikang magyeang king alang angga, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu karing busal da, atyu ku ngara ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Mayap a abak kekayu pu, ala ku pung boses. Good morning pu, Among. Batang abe-abe matang pangganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kekatang kasalanan. Makalus lub tang yapsi ing pamanyisi king kasalanan, magkumpisal ku. Dios. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, kaligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, kaligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, kaligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, kaligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning sablang kabanalan, ing dapat ing gamat mu mipapasyag karing kekang santo, ing sintingan ning kekang katutuan, miyaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makirake king karelang tula, migapuan king Espiritu a minye kanuanan king karelang bie, ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi mu naman ing kapayapan king kekang kayarian. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit keng mumukyet king aslagan ing metung pang anghel. Daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan na nang upaya ning Dios, ban manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, E yu pa mu sisiran ing yatu o ing dayat malat, o ring dutung, anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan. Dinalan 44,000 a ibat karing sablang lahi ning Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau, e na la abilang ning ninuman king karakal da. Ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnan-agnan migsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad, makapadurut king trono, ring makatua, at ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono, at sinamba la king Dios. Ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya, at sikanan, ing mangaintulid king kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting pakaimalan maputi at nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, iko pung makibalu. Deti ngana kanaku, Ila ring migtagumpe king maragul a pangalupig. Pinili ra at pepalto puti ing karelang imalan king kapamilatan ning daya ning Kordero. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu, bandi ne ing metung sikluban, at ding sablang keti manuknangan, ya kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatikit ne talakad, libutad ning dayat malat. Ginu, iti ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise. Ginu, iti ing balayan a makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawen yu nung anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kataping kaluguran, inya mamaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, ya pin iti. E ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios, dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king magbalik nang Kristo, mitulid ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kananawan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis. Nung makananu ya i Kristo, malinis ya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk. Inyang mekalukluk ne, linapit la kaya ring kayang alagad. Linapit la kaya ring kayang alagad, kaybat migmula yang migsalita, at nganang tinuru karela, mapalad la ring alang aliwang panaligan nune mu ing Dios. Uling miyabe la karing pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagpakumbaba, uling kamtan deng pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios. Uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilagluban, uling akit deng Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamakikasundu da ring tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pangalupig, pauli ning pangalupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king kayang kayarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau, lulupigan da kayu, at magsalita lang mialiwang kapanyaran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karing banua. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makapanaral ku kaya konting salita, ano lang po, pagninilay. Una, nilikha po tayo ng Diyos para maging masaya. Wala siyang anuman na nilikha na para siya'y maging malungkot. Tayong lahat po ay para sa tayong lahat ay masaya. He blessed us all. And He continues to bless us all. Na. Kaya yung pangalawa, binibigay niya yung lahat ng ating pangangailangan. Everything, material, spiritual, nandyan lahat. Pera, kapangyarihan, kakayahan, talento, and even situations. They are opportunities, different opportunities. Masayang karanasan, malungkot na karanasan, mabigat na karanasan, magaan na karanasan, lahat ng ito ay bigay niya. All of these are blessings. Na, kaya lang tayo, pagdating sa pera, hindi tayo makontento. Pagdating sa kapangyarihan, we don't know how to use power. Pagdating sa mga kakayahan, talino, we misuse our talents. Kaya sa araw pong ito, remembering all the saints, no? Yung mga santo, ang pinapaalala sa atin, they were blessed like us. Sila'y binasbasan ng Diyos. Pero binasbasan sila tulad din natin, with money, with power, with talents, skills, with opportunities, situations na pwedeng masaya, malungkot, mabigat, mahirap. Pero ang pagkakaiba lang sila, they use it properly. Ang lahat ng blessing ng Panginoon ay kanilang ginamit para paligayahin ang Diyos. Yung pera, tulad ni Mother Teresa, she used it to help people, all for the glory of God. Ang kanyang kabaitan, he used it to glorify the Lord, na kahit yung mahirap alagaan, may sakit, inalagaan niya, no? Si Saint Bernadette, sa tuwing susumpong ang kanyang sakit, hindi siya nagko-complain. Hindi niya tinitingnan ang sarili niya, sitwasyon, bilang misfortune, bilang karma, o kaya bilang parusa. But she look at it as grace, grasya. May sakit siya, pero tingin niya, ito'y grasya galing sa Diyos. Dahil sa tuwing nagkakasakit siya, sasabihin niya, "God is calling me once again to my job." Na, "God is once again calling me to perform my duties." Para sa kanyang maghirap, ang magtiis, ang magbata ng hirap, ay pwedeng maging misyon to glorify the Lord and to be one with His sufferings. No? Kaya tayo rin po, nawa'y matuto tayo sa mga santo. Let us make use of God's blessings properly to give glory to Him. At hindi lang tayo maging masaya dito sa mundo, kundi He is promising us that happiness will extend to the next life. Kaya ito po ang sinasabi ng Ebanghelyo natin. "Blessed are the poor in spirit." Gusto, ang Panginoong Diyos, ayan, binabasbasan tayo lahat to make us all happy. Amen. Together we profess our faith. Sabian tamu, iti pasiag, sasalpantaya ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo a Anak a bugtung a Ginu tamu. Peyanggi king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pansamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ra ding sablang santo, makakilala karing kasakitan at kaligaligan ta keti king yatu. Manalangin tamu king Ginu, ban saupan na katamu. Ngatang manalangin, meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan aldo-aldo. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung a gamit. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulit magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristiano, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu. Manalangin tamu para karing kekatamung kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekaming ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la at munta king libutan. Kakuyang yang pa, alat ka. ning Dios, Dios yang makatuliran, ya kabud ing penaligan angga king kasakitan. Ing kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka e ka manyaman, bilang kakung kapuyan, ing pigkalub nang kaligtasan. At neng mabibigla ku, agad kung sasabian, ala kang ayasahan, nune mu ing Dios miglalang. Ing kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka e ka manyaman, bilang kakung kapurian, ing pigkalub nang kaligtasan. Kakung Dios, kaku yang yampang, ala ka e ka manyaman, bilang kakung kapurian, ing pigkalub nang kaligtasan, bilang kakung kapurian, ing pigkalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, pamangan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati ke sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ngeni, pepaintulut mu ing pagmasusyan miyang masaya ing banal mung siudad, ing maligayang Jerusalem, a kekaming Indu. Makapadurut king kekang tronu ding santo a kapatad mi, alang tuknang kakanta ring kapurian keka. Ing karelang ligaya, kakatmon da king tula, at ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalaguang manggigit karela. Kambe ning maulagang kapulungan, at ing sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi kekang ligaya alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Nuan ing daratang sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami mayalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Mipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inyang ngeni, gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang lalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalung-lalu na ring kekaming payabut at ilapit ngeni keka. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, angga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu, mung kapanaligan a lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka. Anti pung mikakapatad, mipupugay tamung kapayapan, kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing lugud a magalakatan Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Amen. yatu magugulu, ing sangkanung batit ning tau mipate-pate na. Dakal na la kekami, dakal no keti yatu, amanu mu e pakiramdaman. Amanu mung babie tula, amanung babie kasalang ding taung atyu king karalumduman. Tune pin king dalumdum, sunlag kaming masala, nung amanu mu ke keng tukian. Amanu mung babie tula, amanung babie kasalan ding taung atyu king karalumduman. Tune pin king dalumdum, sunlag kaming masala, nung amanu mu ke keng tukian. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya, a mayakit karing kekang santo. Ing ke sanang miralakayanan king tinape ning bie, kumamu kami king lugud mu, at misadya para king tula ning kekang kayarian. Anunu ya mabibie at magari Jesus, Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Pagkalub ing alang kapaynawan karing sablang kapatad ming meyangu na bie, O Ginu, ing alang anggang sala, sunlag sa karelang ngan. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ing kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mete na ngeni, luguran taya ing Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu.